Nyob zoo, hnub no peb ho los saib ob rab riam no. Raws li kuv yog ib tug kws ua riam thiab siv siv riam heev mas kuv muab saib ob rab riam no zoo heev. Kuv yeej qhia sawv daws los mus siv ntau leej ntau tus lawm. Kuv yuav tau muaj ntau xej heev na, coj tuaj rau kuv tsev neeg siv thiab cov neeg txheeb ze siv, tiam sis mas kuv muab siv kiag qhov tseem ceeb tshaj plaws tsis tau paub hais tias yog lawv ua li cas. Tus ko tsis tshua zoo, tus ko me aiv dhau ces koj siv zog ces nws yuav plam pluj plaws. Tsis tag li ntawd rab riam no tej zaum qhov lawv advertise nyob hauv tab laj nyob hauv cov video nej pom YouTube thiab Facebook mas nws zoo heev li. Tiam sis tej zaum yog lawv muab cov pob txha tsau lawm na, es phom phom lawm. Kuv txiav pob txha twm no ces kuv yeej pom tias nim no tus hniav piam tag li os. Mas rab no tshiab tshiab, rab kuv txiav ntawd mas nws twb ho qub zog me ntsis lawm ces kuv twb hov ib lwm lawm. Tiam sis rab no tsis tau siv tus hniav zoo no. Nej saib no, tab sis thaum kuv muab siv sab nraum no ces nej yuav pom tias tsis zoo pes tsawg. Yog ib co riam uas nyob hauv lub tab laj no muag tau ntau heev li. Tam sim no kuv txhoov cov nqaij twm no tus pob txha nrab qaum twm kiag na. Tus no txha nqaj qaum twm kiag, tus twm no kub ntev li ib tshim. Twm yog twm teb chaws, twm Asia na. Ces kuv txhoov cov pob txha twm no xwb ces rab riam piam tas lawm thiab. Tsis tas li ntawd, nej tsis txawj txhoov nqaij txhob siv rab riam no, siv siv yog txhoov nws plam, yuav hlais nej thiab yuav raug nej tes na. Mas cov hlau no nws khov kawg ne, nws plam raug li no, khov kawg tiam sis mas nws khov tsis tau npaum cov hlau uas no peb Hmoob ntaus ntaus cov niag kab lus fais dog dig ntawd tseem khov tshaj cov no. Yog peb ntaus zoo tseem khov tshaj cov no na. Cov no zoo rau qhov tsis xeb thiab uas no nws kuj tsis dam xwb. Sis kuv txhoov li no mas lawv khav kawg tiam sis uas muab txhoov li no saib xwb ces tus hniav piam tag lawm os. Nej twb pom tias tus hniav tiaj tas li no lawm. Nws yeej yog tau heev thiab. Mas peb saib rab riam no li no.